Next time I ask yuh. When mi want seh A in front a Doodle? Yuh mean dem doodle pon di A and pick up di A and eat it. Dat mi mean. So yuh nuh teach yuh nothing down deh? Nah, dem nuh teach mi nothing down deh. Dem nuh teach mi nothing down deh Salted Bay school. Nothing at all? No, dem nuh teach mi nothing. So yuh nuh learn nothing? No, mi nuh learn nothing a Salted Bay school. Weh yuh do, just sleep? Yeah. Yeah. Wait. Start over again weh yuh did a ask mi. Yeah, Daddy? So, weh yuh learn down a Elim? Elim? Mi learn good stuff, yuh know. Dem teach mi how to spell. How to spell, man? Teach mi everything how to spell. Okay. And maths? Yeah. Teach yuh maths? Mathematics. Yeah. Daddy, if yuh mek mi learn mathematics, mi a gi yuh all a mi money. Yeah. Mi serious. Mi a gi yuh all a mi money. Mi money in deh. Oh, boy, that's alright. Yuh alright? Yeah. Only if yuh gi mi a word. A what? A word. What kind of word? Teach mi how to spell mathematics. Everything. Teach yuh how to spell everything? Yeah. Alright, I'll teach yuh some word then. All a dem. All a dem. Yeah, all a dem.